Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d ass-agi daɣenni. Nessaram d akken ayen ara wen-d-nawi ad yili d ajdid, d amaynut, d ayen ara ken-yessferḥen, d ayen ara d-yezgen kan akka deg wulawen-nwen. Arezqi akked Kamal, ɛeslama-nwen ula d kunwi. Ɛeslama-k a Karim. Nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ad neɛǧeb i wigad i d aɣ-d-ittmuqulen. Dda Muḥend Akli, ad ak-nehdu tadwilt-agi-ni, Dda Muḥend Akli si Leɣwaṭ, akked tmeṭṭut-is, Nna Taseɛdit, Roza, Maǧid, azul d ameqqran fell-awen. Tawacult, d tawacult yennul Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d tawacult tekcem tafat n Sidna Ɛisa. S-iniɣ kan i Roza belli atan fkiɣ-am-d l'adresse-nni, imi tebɣiḍ ad tetbeɛḍ akka des cours par correspondance s taɛrabt, aru tḍelbeḍ ayen i tebɣiḍ ad tḍelbeḍ, eh ben, les cours am d-asen, ddurus akka ad teɣreḍ i wakken ad tessimɣureḍ tamusni-inem di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad nuɣal alamma d tadwilt-nneɣ. Arezqi, tzemreḍ ad tḍelbeḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad yeddu yid-neɣ, i wakken ad aɣ-iɛawen deg umeslay, yeɛni, ɣef wayen ara d-nawi. Sidi Ṛebbi ameqqran, ya ḥnin, bab igenwan d lqaɛa, win i ɣ-d-ixelqen, win d-ixelqen ayen ttwalint wallen-nneɣ. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i k-d-nini tanemmirt ɣef wayen akk i txeddmeḍ di tudert-nneɣ, ɣef wayen mazal ad tqeddceḍ a Sidi Baba Ṛebbi ɛzizen, sir zdat deg wulawen-nneɣ. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nerra-d lewqat-agi gar ifassen-ik i wakken ad n-tbarkeḍ a Baba Ṛebbi, ad d-tefkeḍ talwit, lehna deg wulawen-nneɣ a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nebcer isem-ik, ad nehder ɣef tmanegt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Welha-neɣ s Ṛṛuḥ-ik Lqudus a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken s kra n wayen ad d-iffɣen seg yilsawen-nneɣ a Sidi Ṛebbi, ad yili i lmend n lebɣi-k, ad yili i lmend n lɛaḍima-k a Baba Ṛebbi ameqqran, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameqqran. Amin. Amin. Ihi, am akken d-nebda awal yakan di tedwilin iɛeddan, nettawi-d akka ameslay ɣef wayen yeɛnan les relations, tikli akked, hein, donc, assaɣ, akken i k-yeqqar Kamal. Assaɣen, Kamal Amaziɣ. Alors, neɣ lɛalaqat, lɛalaqat gar-aneɣ akked wiyaḍ, amek i ilaq ad tili, lɛalaqat daɣen, ama di twacult, ama di berra, ama lɛalaqa daɣen-nni yesɛan azal ameqqran akked Ṛebbi, lɛalaqa akked Ṛebbi. Donc, ass-agi nessaweḍ-d ɣer wayen nezmer ad nini lɛalaqat di l'église, lɛalaqat yeɛni gar imasiḥiyen di l'église. Imi nenna-d yakan, imasiḥiyen gar-asen d atmaten. Yella wayen daɣen-nni yettusemman akka i yimasiḥiyen, d isem yettunefken di tektabt iqedsen, ladɣa di la Bible, imasiḥiyen d agdud n Sidi Ṛebbi. Awal a Kamal ɣef wannect-agi. Bɣiɣ belli ad d-iniɣ belli k-id-nniɣ-agi taglizt, ama d taglizt i s-qqaren local, local, neɣ local neɣ n taddart, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Neɣ l'église. Taddart, l'église s umata. Ddunit kamel s umata. L'église, tenniḍ taddart, l'église n ddunit kamel. Local, bɣiɣ ad d-iniɣ l'église locale, ma d l'église n taddart, akka. Non, c'est-à-dire l'église locale, église universelle. Tagi s trumit. C'est-à-dire, bɣiɣ ad tt-fehmeɣ ciṭṭaḥ-agi, s tmaziɣt. Taddart n ddunit. Non, neɣ d l'église di taddart. Bon, ɣelṭeɣ deg wawal. Xaṭer ɣer s trumit, alors tikwal ma bɣiɣ ad d-starjmeɣ hagi s teqbaylit, xelṭent-iyi ciṭuḥ. Maɛlic. Maɛlic. Ihi, l'église, d tidet, d agdud ameqqran. Ass-agi, ma d-nniḍ l'église, mačči kan ḥaca azdayri, neɣ ḥaca arumi, neɣ ḥaca aṭalyani, neɣ marikan, neɣ di Ccinwa. Xas akkagi nemxalaf di tutlayt, xas nemxalaf di leɛwayed, xas nemxalaf di mkul yiwen ya d lǧens, lameɛna ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ tella yiwet n teglizt. Ayɣer? Axaṭer asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur d-yusa ara, neẓra belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-yusa, nekk zik ɛuddeɣ qqareɣ Sidna Ɛisa d aṛumi. Et finalement, d lekdeb, Sidna Ɛisa mačči d aṛumi, Sidna Ɛisa ilul-d deg at wat Isṛayil, donc n at wat Isṛayil, ɛla ḥsab n tfekka. Sidna Ɛisa ur d-yusi ara kan ɣer wat Isṛayil, lameɛna yusa-d i yal lǧens. Yusa-d i yal lǧens. Voilà, ɣef yal igduden n ddunit kamel. Ihi, taglizt-ines diɣent tella deg yiwen, amek ad d-niniḍ, deg yal tamurt. Akkit wigini xedmen akkit yiwen ugdud n Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, tira iqedsen qqaren-d, aql-aken kunwi d yiwen wegdud. Lmeɛna-s nesɛa yiwen ixemmim, ad d-tafeḍ, nniɣ-ak-d la preuve neɣ lmubgina, ad d-tafeḍ xas nemxalaf di leɛwayed di kullec, lameɛna amasiḥi ad t-id-ddmeḍ di Marikan, ad d-ddmeḍ amasiḥi di Ccinwa, ad d-ddmeḍ amasiḥi di tmurt n Lezzayer neɣ di l'Afrique du Sud, ad d-tafeḍ d yiwen akk lɛeqliya i sɛan. Ad k-d-heddren ɣef yiwen n Sidna akk i nesɛa. Twalaḍ dagi d ayen yessefraḥen. Ad twaliḍ Sidi Ṛebbi acḥal meqqret lḥekma-ines, acḥal meqqret lɛaḍima-ines. Yeɛni, keččini ass-agi, Kamal, tesɛiḍ atmaten imasiḥiyen n, d-iniɣ, tmura nniḍen, neɣ tutlayin nniḍen, neɣ d'autres cultures akkagi? D atmaten-iw. Ma tesɛiḍ akka atmaten, tesɛiḍ, tessneḍ akka? Ssneɣ ama d Iṛumyen, ssneɣ ama d les Américains, ama d Aɛraben, ama d Imaziɣen. Ssneɣ-ten akk, justement, dagi, mmugreɣ-ten-id, xedmeɣ yid-sen, ufiɣ-ten-id d yiwen n leɛqel i nella, yeɛni ad twehmeḍ, xas nemxalaf, c'est des kilomètres i yellan wway-gar-aneɣ, tikwal iferq-aɣ lebḥer, tikwal d acu ɣef ɣ-iferqen ara, mais myagreɣ-d yid-sen, neɛdel yiwet lɛeqliya. Yeɛni, d tagini, amek ad d-tiniḍ, i d lburhan ameqqran n Sidi Ṛebbi. Xas akkenni, lɛibad teẓriḍ belli zik, akken ur ɣas ciṭuḥ akkagi ar deffir, ad nwalit belli zik imdanen, uqbel, amek ad d-tiniḍ, wid ur numin ara s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, dduklen akkit bɣan ad alin sɣur Sidi Ṛebbi. Imir Sidi Ṛebbi isuḍ-d s Ṛṛuḥ-ines, yefka-as-id yal yiwen tutlayt-is, bac akken ur ttemsefhamen ara. Dagi di la tour n Babel. Dagi qqaren-as la tour n Babel. Donc, deg yinna i d-ffɣent akk tutlayin, même tamaziɣt, taɛrabt, tagnizit, yessen akk i d-ffɣent tutlayin. Ad twaliḍ, donc, Sidi Ṛebbi yemmezrureɛ-iten ɣef yal tamurt. Donc, Sidi Ṛebbi deg yiwen ugdud yessufeɣ-d acḥal n yegduden, yessemfarq-iten akkit. Ass-agini, imir yessuḍ-d fell-asen, neɣ-d, yessemfarq-iten. Ass-agini diɣen, s Ṛṛuḥ iqedsen-ines, yerra-ten d yiwen ugdud. Twalaḍ? Dagi vraiment i yessefraḥen, deg unat, ma d-tiniḍ taglizt. Gar tacciwin akkagi, wid i ɣ-d-ttmuqlen i wakken ad ẓren Kamal d anwa-t, Arezqi d anwa-t, Kamal d yiwen unelmad akka d amasiḥi, yesɛa akter n 10 snin, 10 iseggasen segmi yeqbel Lmasiḥ di tudert-is. D yiwen unelmad, nenna-d akka, deg yiwet n lakul akkenni yeqqar lluɣa tagrigit. Ma yella d Arezqi, ad nuɣal ar ɣur-s. Arezqi d acennay daɣenni. Acennay, cennuɣ tidwilin akka kan. Akka, ad nnaɣ tikasiḍin-ik, ur ttaggad ara. Maɛlic. Arezqi, nenna-d d aqeddac n Sidi Ṛebbi. D aqeddac, win iqeddcen akka di l'église, win, voilà. Ad nkemmel tameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les relations gar imasiḥiyen. Ma d-iniɣ Kamal akked Urezqi d imasiḥiyen, sɛan yiwet n l'église, ttruḥun ɣer yiwet n l'église. Yeɛni, Kamal akked Urezqi ad mlilen akkagi taṣebḥit n wass, et tout ça. Lḥaǧa tamezwarut ara xedmen mi ara mwalin akka, et tout ça. Neḥṣa akken di ddunit, akka, enfin, di berra, imdanen nniḍen, akka, ttmesirin laman akken i qqaren, ttmettucin afus. Kunwi akkagi, amek? Kini, asma ruḥeɣ déjà à l'église, yezmer ad d-iniɣ ttruḥuɣ kul, dagi tura di tmurt n Fransa neqqar ttruḥuɣ deg wass n lḥedd, mais asmi lliɣ di tmurt deg wass n lǧemɛa. D acu kan, nezdeɣ di l'église akka, meḥsub kul ass réellement ttruḥuɣ à l'église. Akken i yeqqar ucennay Dawed, uqeddac Dawed, netta d acennay, yeqqar-ak, ay d lferḥ-iw ma ad ruḥeɣ s axxam n baba, ma ad ruḥeɣ ɣer s axxam n Sidi Ṛebbi. Yeqqar, yessaram même, yeqqar Sidi Ṛebbi, xdem i wakken ad zedɣeɣ deg uxxam-ik i lebda. Axxam-is, déjà, d amkan i d-ttemlilin watmaten d tiyessetmatin, akked daɣen-nni, akken neqqar-d nekkni akka daɣen axxam n Lmasiḥ, axxam n Ṛṛuḥ Lqudus, d nekkni s yiman-nneɣ, d lǧessat-nneɣ. Ad uɣaleɣ s awal-ik, asma ma ruḥeɣ, ma mlileɣ akka yiwwas i ddurt neɣ mertayen i ddurt, atmaten-iw, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ttraǧuɣ même ass-nni, ayɣer? I wakken ad nḥemmed Sidi Ṛebbi akken d atmaten, s tdukli, s yiwen wul, s yiwen uxemmim. D lḥaǧa yessefraḥen, d lḥaǧa yettnernin di liman, d lḥaǧa i ɣ-iteṭṭfen Ar ass-agi, ula d nekkini, ahat azal n 10 snin akka segmi umneɣ s Lmasiḥ. I lukan ur ttfrikuntiɣ ara l'église, ur ttruḥuɣ ara ɣer tmezgida, ur leḥḥuɣ ara akka, ur sɛiɣ ara la relation akked watmaten akked tyessetmatin, ahat ass-agi ad ḍaɛeɣ, ad uɣaleɣ ɣer deffir, neɣ ad fecleɣ, neɣ, mais ḥemdeɣ, cekkreɣ Sidi Ṛebbi, imi, voilà, ṭṭfeɣ akkagi, lliɣ di tmurt, lliɣ di l'église, wwḍeɣ-d ar tmurt akin Fransa aussi, ass amezwaru kan, meḥsub ass amezwaru, di ssmana-nni tamezwarut kan, nudaɣ ɣef l'église, ufiɣ atmaten daɣen i yesreḥben yis-neɣ, i iferḥen, ur ten-nessin ara ula d tamussni akkagi, leɛmer ur ten-nwala ula di le rêve, di targit, meɛna ferḥen mliḥ, mliḥ yis-neɣ, ar ass-agi tura ttreḥḥiben yis-neɣ, nqeddec akked-sen, ldin-aneɣ-d tawwurt di tmezgida-nni-nsen, neɣ di, meḥsub local, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ ɣef wayagi, imi ur ɣ-yeǧǧi ara, awi-d kan amdan ad yesɛu lḥaǧa-agi deg wul-is. Kamal, tzemreḍ ad d-tiniḍ, yeɛni, pour récapituler ayen i d-yenna Urezqi, tella tudert di l'église. Justement, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer usteqsi-agi-inek. Nwala-t belli di Tira Iqedsen, yura-d belli, yeɛni, yeqqar-d, s tidet ad wen-t-id-iniɣ, c'est-à-dire widak i yettuqehren ɛla ǧal n Lmasiḥ, yeqqar-d, s tidet ad wen-t-id-iniɣ, ulac win ara yeǧǧen gma-s, neɣ weltma-s, neɣ yemma-s, neɣ baba-s, ɣef yisem n Lmasiḥ ur yettaf ara d ibabaten s waṭas, d aytmaten s waṭas, d tiyessetmatin s waṭas. Anda ten-yaf, ad ten-yaf di Lmasiḥ. Ass-agi d tidet, nekk sɛiɣ tawacult, sɛiɣ baba, sɛiɣ yemma, sɛiɣ yessetma, yemma d baba ur yuminen ara, mais tikwal sɛiɣ uguren yid-sen, ayɣer? Xaṭer nekk d amasiḥi, nutni mačči d imasiḥiyen. Nekkini ttwaliɣ tamuɣli, amek i ttwaliɣ lecɣal n ddunit, ttwaliɣ-tent ɛla ḥsab n la Bible. Nutni ur ttwalin ddunit s wakken nniḍen, neɣ amek i ilaq ad ileḥḥu umdan s wakken nniḍen. D tidet, Tira Iqedsen qqarent-d ḥemmel baba-k d yemma-k, lameɛna dima ciṭuḥ-nni umgarad ad yili, axaṭer ur d-nuren ara. Annect-agi, ma d-as ɣer Lmasiḥ kan, bac ad nemsefham, annect-agi, amgarad-agi-nni, d ayen i d-yettilin di tudert n yal ass, annect-a c'est normal, y a pas de problème. C'est-à-dire, amxalef-agi, ɣas, c'est-à-dire, ɣas mačči d amasiḥi i telliḍ keččini, même ad yili umgarad daɣen-nni. C'est-à-dire, il faut pas, vas-y, vas-y. Alors, imi ad d-awḍeɣ ɣer l'église, ad d-afeɣ widak i yesɛan leɛmer n baba, wid i yesɛan leɛmer n yemma, ttemsefhameɣ yid-sen akken iwata, vraiment, ḥemmlen-iyi, ɛedleɣ yid-sen lɛeqliya. Donc, ad twaliḍ belli, en quelque sorte, ssarameɣ nekki, wid icban dima ttẓallaɣ qqareɣ Sidi Ṛebbi, sellek-d baba, sellek-d yemma, i wakken i bɣiɣ ad ten-ikcem ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken daxel n wexxam-nneɣ déjà ad nexdem l'église, axaṭer Sidna Ɛisa yenna acḥal d abrid, neqqar-d belli anda llan sin neɣ tlata nekki ad iliɣ gar-asen. Ihi, même tikwal l'église ma ad tili daxel n wexxam, twalaḍ acḥal i yecbeḥ. Donc, l'église, ma amek ad d-iniɣ, d tawacult, i twacult yella uqerruy, llan wid ixeddmen, mkul yiwen, amek ad d-iniɣ, s la fonction-ines. Axaṭer ma yili akka yiwen d amasiḥi di twacult, ilaq ad neḥṣu belli d akken d tafat n Lmasiḥ i ikecmen ɣer twacult-nni. Tfehmeḍ? S tafat-nni n Lmasiḥ, neɣ s uɛeqqa-nni n lemleḥ, xaṭer Sidna Ɛisa yenna-ak, kunwi d lemleḥ n ddunit. S wayenni, izemren iɛeggalen n twacult nniḍen ad walin, yeɛni ad sɛun lbenna akkagi, ad walin tafat n Lmasiḥ deg-k. Yeɛni mačči imi telliḍ d amasiḥi i tettemxalafeḍ neɣ i ttemxalafen imawlan-ik d yid-k, non. Annect-agi, yeɛni, d ayen i yettilin yal ass, c'est-à-dire juste pour, bac ad nemsefham akkagi, wakken ad nkemmel tikli deg ubrid n leslak. D-uɣaleɣ arma d Arezqi, di l'église, llan wid i s-yeqqaren tamezgida, llan wid i s-yeqqaren taklizt, am akka i t-id-yeqqar Kamal, hein? Donc, lmuhim, mačči d annect-agi, lameɛna d ayen akken iḍerrun, d ayen akken yettilin daxel. Xaṭer nenna-d, est-ce que tura nekkini ad d-aseɣ à l'église la première fois, est-ce que ad d-awḍeɣ ar tewwurt n l'église, est-ce que ad kkseɣ sebbaḍ-iw akken ad kecmeɣ, est-ce que yella kra ara xedmeɣ, lḥaǧa, ur ẓriɣ ara, neɣ ad sṭebṭbeɣ kan ad kecmeɣ, neɣ, tfehmeḍ, ur ẓriɣ ara comment ça se passe. Déjà, awal n Ṛebbi yeqqar-ak, ur ttarraɣ ara ar berra win ad iruḥen ar ɣur-i. Yeɛni win ad iruḥen s axxam-is, akka d-neqqar akka l'église-agi, meḥsub anda nnejmaɛen watmaten-nneɣ tiyessetmatin. Sidi Ṛebbi ur ten-yettarra ara d'abord, ur yeɣleq ara tawwurt fell-asen, tawwurt n tmezgida dima teldi. Cfiɣ kan nekkni, uqbel ad d-aseɣ akka ar tmurt n Fransa, nesɛa yiwet l'église akken ɣef rrif n ubrid, tama l'université, dima teldi tewwurt. Win d-iɛeddan ad d-iḍil, ma yebɣa ad d-ikcem, ad d-ikcem, win ma yebɣi ara ad iruḥ. Acḥal i d-ikecmen akka kan akka, slan-d i ccnawi, slan-d akka, ttmeslayen, walan-d lɛibad ɣilen d tameɣra neɣ acu, kecmen-d, slan i wawal n Sidi Ṛebbi, fkan tudert-nsen. Tfehmeḍ? Nekkni acu nxeddem? Nesteṛḥib yis-sen. Ad d-ikcem yiwen, labud t-neɛqel kan d aberrani, meḥsub nettfaq akka cwiya belli mačči d win yumnen s Lmasiḥ, ad s-neldi tiwwura, ad s-nini mreḥba yis-k s axxam n Sidi Ṛebbi. Ad s-nehḍer ɣef Lmasiḥ, irkel acu yexdem, acu, wala d acu lmeɛna akk n unejmaɛ-agi, llan wigad yettɛǧab lḥal. D'ailleurs, amur ameqqran yettɛǧab-iten lḥal, ttɣiman, ttuɣalen-d. Mais llan daɣen kra n watmaten, aḥlil, ttɛassan akka ɣef tewwura, ccɣel les gardes corps, ad d-ikcem kan yiwen, acu akka d la carte d'identité. Bon, ilaq ara d-iḍru wayaki, mais axir amdan ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, amasiḥi ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ad yesteṛḥeb surtout, xaṭer iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi daɣen-nni, sxedmet asteṛḥeb-agi, s tṛumit iqqar-as exercer l'hospitalité. Ayɣer? Axaṭer aṭas i ɣur d-kecmen lmalaykat mebla ma faqen. Donc tikwal Sidi Ṛebbi s yiman-is ad d-iceggeɛ lmalaykat, keččini ad s-tiniḍ rǧu ḥbes, nekkni d l'église, wway-ara-neɣ en famille neɣ acu. Ala, ur ilaq ara. Axaṭer même Sidi Ṛebbi ur t-yettɛǧab ara lḥal. I d-ḥkuɣ kan yiwet n teqsiḍt, nnan-ak deg yiwet akka tmurt akka, mačči tmurt n Leqbayel, teḍra ara taki, tmurt-nneɣ, teḍra tmurt. Yiwen akken i uklucar akka i meqqren, d argaz d ameɣbun, yectaren akk, llan icergen akk iceṭṭiḍen-is et tout, yettraḥ akka irkelli. Iruḥ ar yiwet n l'église akkenni, yiwet n tmezgida, yebɣa ad ikcem, yebɣa ad ifk tudert i Sidna Ɛisa, mi yeẓra ara amek, axaṭer ur yessin ara, ur yesla ara aṭas, yesla kan tella l'église quelque part. Mbeɛd mi iruḥ ad ikcem kan, ad yaf akka, qqar iɛessasen akka ɣef tewwurt, kustimen, s-tiniḍ nnwaḍer tiberkanin, ad t-id-ḥebsen. As-yini ǧǧet-iyi ad kecmeɣ, as-inin ala. Mbeɛd ad t-id-ssufɣen ad iruḥ. Ad iruḥ, umayen tlata ad d-yuɣal ama d dinna. Ad iruḥ daɣen ad d-ikcem ad t-ḥebsen. Mi t-walan akken s iceṭṭiḍen kan akka yumsen akk, ad t-ǧǧen ad iruḥ. Ad t-rren ad iruḥ. Kan akkenni, ami waḥed rebɛa tikkal neɣ xemsa tikkal, dɣa iɛedda-d akka Sidna Ɛisa, akka ṣṣifa n wemdan akka, iruḥ-d ar ɣur-s, yufa-t-id iḥezzen akk, yemmuɣben, ini-as: "Acu akka k-yuɣen a gma?" Dɣa ini-as urgaz-nni, ini-as: "Bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer l'église-agi, lameɛna ugin-iyi, mkul tikkelt mi greɣ aḍar ad ruḥeɣ ad kecmeɣ, ad yi-d-ḥebsen wigi iɛessasen ɣef tewwurt, ttarran-iyi." Dɣa ini-as Sidna Ɛisa: "Ur ttaggad ara a mmi, ula d nekkini ur yi-ǧǧin ara ad kecmeɣ, aha kan." Twalaḍ amek? Ṣafi ccɣel am akken ad d-yini ur yelli ara Sidna Ɛisa deg umkan. D taqsiṭ iseḍsayen, mais tesɛa azal d ameqqran, ilaq ad s-nefk lmeɛna-ines. Alors ass-agi nettmenni deg watmaten d tiyessetmatin, widak vraiment yesɛan akka Ṛebbi deg wulawen-nsen, ad ǧǧen, ad sɛun le discernement, ad sɛun akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad sen-d-ihedṛen, ad ɛeqlen amdan, ur ḥettben, ur ttḥasaben ara amdan akkagi ɣef wayen ttwalin akka ɣef ṣṣifa-is neɣ ɣef llebsa-is, lameɛna ɣef wayen yellan deg wul-is, neɣ surtout ɣef ttiqa, ɣef laman yellan di Sidi Ṛebbi ameqqran, axaṭer ur teẓriḍ acu d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Voilà. D acu-ten ilefḍan ɣer Sidi Ṛebbi, lewsex, nnǧasa, tout ça, ayen ur nelhi ara, est-ce que d lewsex akka n lqecc iqerṣen, d lewsex n berra, neɣ ala? Justement, aṭas i iḥettben. Qqaren-ak ma twaliḍ, cfiɣ yiwwas di Lezzayer, deg winat Icercal. Ihi nekcem ar yiwen umkan, fkan-aɣ-d akken kra tektubin, nnan-d bac ad tent-teɣrem tektubin-agi, ḥaca ma tessardem ifassen-nwen. Yeɛni aṭas da, justement, i iɛudden, qqaren-ak ma lwalin yiwen yemsax, as-inin awa, as-inin keččini, qqaren-as, amek ad d-niniḍ, yenǧes, akka akken i s-qqaren akkenni. Ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, c'est que Sidi Ṛebbi ur d-ittxezzir ara llebsa-inek. Même yella yiwen ccna neqqar, amek akkenni, Sidi Ṛebbi ur d-ittxezzir ilefḍan-iw, ur d-ittxezzir, Ɣur-i teẓẓleḍ-d ifassen-ik. Ɣur-i teẓẓleḍ-d ifassen-ik. Voilà, ur tmuqleḍ ilefḍan-iw, ur tmuqleḍ ssiyat-iw. C'est-à-dire, Sidi Ṛebbi mačči d ilefḍan n iḍarren i yettwali, mačči d ilefḍan n llebsa, lameɛna yettwali ilefḍan zeɛma yettwali d ddnub. Ddnub-agi-nni, xas ddnub-agi-nni, lmeɛna-s win yeffɣen ubrid n Sidi Ṛebbi, ad s-yesmeḥ Sidi Ṛebbi s idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, imi ara s-yeɛfu i yiwen, ilaq ad d-yas yiwen ɣer tmezgida. Ur yezmir ad yeqqim yiwen di berra, mebɣir tamezgida. Tamezgida diɣen, ad ak-d-kemmleɣ, kiki ciṭuḥ, tamezgida zemreɣ ad tt-id-cabheɣ ɣer yiwen, ɣer l'ambassade, ma tebɣiḍ. Timezgida d acu i d lxedma-s? Timezgida tettak-d lewṣayef n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-s, tettak-d udem n Sidi Ṛebbi. Par exemple, yella l'ambassade n Fransa di Lezzayer. L'ambassade n Fransa di Lezzayer, d acu d-yettak? Ad k-d-tini, ad truḥeḍ ad k-d-tini Fransa tga akkagi, Fransa tga akkagini. Après, d acu xeddmen? Après, ttak les visas di l'ambassade. Nekkni ass-agini, en quelque sorte, l'église, win ad d-yasen l'église, ad d-uɣaleɣ ma d acu d-tenniḍ zgelli, ay Arezqi. Au contraire, ilaq ad sen-nefteḥ tiwwura. Ɛla xaṭer ma nefteḥ-as, xaṭer Sidi, ayɣer? Ayɣer i k-d-nniɣ akkagi? Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefteḥ-aɣ-d tiwwura. Akken i ɣ-d-yesseqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-d-yeldi allen-is, nekkni diɣen ilaq ad neldi allen-nneɣ i wid i d-yettasen Lmasiḥ. Akken i Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-d-yeldi tiwwura, nekkni diɣen ilaq ad neldi tiwwura bac ad kecmen lɣaci ɣer l'église-ines. Donc, ad tt-id-cabheɣ amzun akkenni, ma d agella nefka-asen lviza bac ad amnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad kecmen ar tgelda igenwan, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik, a Kamal. Bon, mi d-nniɣ akka taqsiṭ-agi irkelli, ur d-qqareɣ ara, nniɣ-ak-d mačči di tmurt-nneɣ i tḍerru. Mi ttwaliɣ di tmura-agi, l'Europe, anda meḥsub akka Lmasiḥ akka yeqdem, tamasiḥit akka teqdem daki. Nekkini d ayen walant wallen-iw, yiwen, c'est un pasteur akka, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, ileḥḥu s les gardes corps, rebɛa les gardes corps, sin ar zdat, sin ar deffir. Nekkini lḥaǧa i yeswehmen, i yesdehcen, nniɣ-as, ur ilaq ara ad yeḍru wayagi, tfehmeḍ amek? Mais d acu, amdan toujours d axewwaf, yesɛa quand même tugdi deg wul-is, neɣ d temɣer, tikwal daɣen d l'orgueil. Alors xeddmen akkaki. D ayen ur ilaqen ara ad yeḍru, ama di tmezgida akken l'Europe, neɣ di tmezgida-nneɣ. Cwi kan d'ailleurs ur d-iḍerru ara di tmurt-nneɣ, axaṭer atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ di tmura-agi n Leqbayel irkelli, d at wannuz d ṭṭaɛa, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acḥal yelha umeslay, acḥal ɣezzif daɣen, acḥal nezmer ad d-nini, u ad d-nernu ad d-nini ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, tamezgida akked tegmat di l'église, tagmat gar imasiḥiyen, imi d tagmat n ṣṣeḥ, d tagmat n tidet, yeɛni, tella twacult, tella tegmat di twacult, llan waytmaten, tisetmatin di twacult. Di l'église, tella tegmat daɣenni. Yeɛni, tagmat n twacult, akka la famille, d tagmat n ddunit, d tagmat ikeffun. Tagmat di l'église, tagmat gar imasiḥiyen, d acu-tt, a Arezqi? Tagmat di Lmasiḥ ur tfennu ara. Aha, tzemreḍ ad aɣ-d-tesfehmeḍ annect-a? Ad k-sfehmeɣ kan akka s wawal, bon, akken nenna-d tagmat di ddunit, meḥsub di ddunit, ma di berra n Lmasiḥ, d tagmat kan akka, ass-a telliḍ, azekka ulac-ik, mbeɛd truḥeḍ, d ayen, ur tettdum ara, en tout cas, ur tettɣimi ara i lebda. Lweqt-nni kan n tudert ɣef ddunit kan. Mi tagmat di Lmasiḥ tettdumu i lebda, axaṭer asmi ara nruḥ ad nali s igenni anda yella Sidi Ṛebbi, i wakken ad neɛḍem isem-is, ad necnu fell-as aussi, ad necnu akken nella d atmaten, kul yiwen ansi d-yekka, akken d-necna, akken necna i tedwilt-nni iɛeddan, kul yiwen ansi d-yekka, ass-a deg-s nuɣal d atmaten. D atmaten i lebda, axaṭer nekkni numen nefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi tudert n lebda. Donc tudert-nni n lebda ad tkemmel di tegmat-nni, di leḥmala, di lehna, di talwit, i lebda ur tfennu ara, ur tesɛi ara tilisa. Voilà. Imi ababat i icerken imasiḥiyen, yeɛni, d Ameɣlal. D Ameɣlal, yeɛni éternel. Anɛam, i lebda, lebda, ur yesɛi ara tilas ula d netta. D tarwa n Ṛebbi, imasiḥiyen, d tarwa n Ṛebbi. Donc, imasiḥiyen, Ṛebbi d baba-tsen. C'est pour ça, d aytmaten i lebda akka. Amin. Donc, d atmaten di tmeɣlalt, dans l'éternité. D atmaten di tmeɣlalt. Voilà. I l'éternité, pour l'éternité. Voilà. Bon, nekkni kan d acu nettamen belli asmi ad d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ, asmi ad nali s igenni, xas ur ad d-yuɣal, nekkni nemmut meqbel, par exemple, nali s igenni, imir-nni ur nesɛi ara lǧetta-agi, tacriḥt-agi nesɛa akka daki, xaṭer awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d ad tuɣalem am lmalayka. Donc, lameɛna, la fraternité-nni, tadukli-nni, lxawa-nni irkelli, ad teqqim i lebda, i wakken s ijmaɛ, am yiwen wergaz, ad nerfed isem n Sidi Ṛebbi, ad t-nessali daɣen deg yigenwan, akken i nxeddem di lqaɛa-agi. Donc, telha tegmat, telha tdukli, ayagi ḥala Sidna Ɛisa i izemren ad tt-yexdem. Nwala-tt ass-agi daɣen anda aɛdawen, d aɛdawen, ha? Uɣalen myuṭṭafen afus deg ufus d aytmaten. Msawalen d aytmaten, msalamen di leḥnak, yeɛni akkagi. Karim, i k-d-gezmeɣ kan ciṭuḥ awal, cfiɣ zik mi meẓẓiyeɣ akka cwiya. S lemɣawla. Sɛiɣ waḥed 10 snin neɣ 12 n sna, cfiɣ wwiɣ-d s lexbar. Baba akked ɛemmi, yellan d atmaten, ur ttemsefhamen ara aṭas. Wa ijebbed ar da, ur sɛin ara lxawa gar-asen, ttnaɣen, même yiwet tikkelt mceččawen akkagi, ḥeḍreɣ, walaɣ-ten ttwaliɣ, c'est vrai, lḥaǧa iḥuzan. Mais asmi umnen s Lmasiḥ, tura umnen s Lmasiḥ i sin, uɣalen d atmaten d leḥbab. D'ailleurs, même yiwet lxedma, cerken yiwet lxedma. Baba yesɛa kan yiwen umkan ur lxedma, ixeddem aggur kamel. Tura, axaṭer ɛemmi yuɣal yesɛa ara lxedma, yeffeɣ-d la retraite akkaki, uɣalen ferqen même lxedma 15, 15 n yum, ttemsaɛafen, myeḥmalen, ttqeṣṣiren, ikul lḥaǧa yessefraḥen, ɣas siweḍ sslam i Si Lmeḥfuḍ, akka i s-neqqar. Akka, tzemreḍ ad d-theggiḍ tagiṭart-ik i wakken ad d-nawi ccna ara ɣ-yessefraḥen daɣen-nni, ah? Nekkni ad neddu yid-k. Tagi d taẓallit. Amin. Illu, mel-iyi iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Illu, mel-iyi iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Leḥmala-k ur tesɛi lemtel, leɛnaya-k tugar kulci. Tefkiḍ-aɣ-d lferḥ ikmel, kul ass deg-neɣ yettnerni. Leḥmala-k ur tesɛi lemtel, leɛnaya-k tugar kulci. Tefkiḍ-aɣ-d lferḥ ikmel, kul ass deg-neɣ yettnerni. Illu, mel-iyi iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Wi refden allen ɣur-k, di ddunit ur yettkukru, yesɛa mmi-k d amsellek, yal amkan yid-s iteddu. Wi refden allen ɣur-k, di ddunit ur yettkukru, yesɛa mmi-k d amsellek, kul amkan yid-s iteddu. Illu, mel-iyi iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Acḥal yelha, acḥal yelha win ara idumen di tafat n Sidi Ṛebbi, ladɣa win ara idumen di tidet n Sidi Ṛebbi, imi neḥṣa d akken amdan ifud aṭas ad yissin tidet n Sidi Ṛebbi. Tidet n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa yenna-d, "D nekk i d tidet." Amin. Akka. Ihi, aytmaten, tisetmatin, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ, wid i ɣ-d-yettmuqulen, arut-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d tibratin-nwen, isteqsiyen-nwen, ssutret-d akka Linǧil i d-yettmeslayen ɣef Lmasiḥ, nekkni newjed ad wen-t-id-nceggeɛ seg wul. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit.